BJP Nilip Mondol Committee pen George Rongpi aphan karchupon. Lakhai 25 Nilip Constituency Mini Stadium Sport Complex along Phaikuni niphai 27 arni Nilip Education Board Chairman George Rongpi aphan karchu lapen kedengpon amei pemanpon. BJP Nilip Mondol Committee President Baburam Teron kacharipon amei along MAC Pobitro Rongpi pen chenglok kethe keding lapen BJP along klemrap pet abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Bangso aphi MAC Pobitro Rongpi ahin pen alongtin constituency along Unity, Victory and Prosperity Program kepaman ason thakthaksi non kevangji Matijong niphai 7 arni Nilip constituency along tame PH Unity, Victory and Prosperity Program kepaman ponji apusi ningjepon. Lasi bangso amei mesen lapen alir alon pen kepechunpon thekji aphan APS tin pen kevang a President Secretary atum pen bidi sore chethan chimumpon padu. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta, Malong News. Aphrangsi kadokave dak Nilip arat aphanta kiru piparpiklo. Pini itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kanghon pen, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a Education EM sir Richard Tokbi sir, lapen itum dak local MAC sir Pobitro Rongpi alangtum kanghon pen, so 11 block chairman angbong, Nilip block along sitame neliphan block chairman, education block chairman nangpi apot alangtum kiru piparpiklo, lapen dak Nilip avar arat atum sitame neliphan PS tin pen sitame Karbi Maphla pen neliphan karcho apot neli ning sampik, alangtum aphan neli thangta pimo ave, tebon sitame neli akong pen kachoro lapen arnam abang sitame hirjume hang pen. So, pen adun thu karju kangtung abang ke Dholajan LP School along kedamtang May 27 arni tomon kethe matha dak abang ahem abang ke thengpi babrai. Sing puta dak selam kaselam lapuson theklonglelang. Sela dak osomar atum abang ke lo kecharliji aphan kasiksak ta dolo, lo kethan aphan kasiksak dolo, lasi labangso school aputhak non kopi an asai angdeng si dengponbom ma chiponbom? Hala Tokolangso along ta pen neliphan block chairman, education board chairman nangpipe ako pen si ingnar dak tongdam. Lasi neli non la education block chairman mandet pen hadak survey kori aphan tumi toilo. Toisi hadak kopi apotsi ingnar tongnar ma, boundary wall kenangsot ma, kenangsot si ma ba, kopi athema pu survey dak kori damlo. Lasi boundary wall ta non piponpo pusi dak itum sir atum pen ta chingvai ponsi non dak toilo lapen ta school khelo tame repairing ponlo. Lapen neli tame as a chairman, education board chairman pen penang an Kevangji Matijong chiklo, December chiklo tarik 7 arni Peace, Victory and Prosperity Rally padoji dak itum Nilip ahavar ma si labangso amei along itum keklem ponji kadokave do, lasi pini ladak labangso amei kepachun peme thekji aphan, ongdung armu pachetong thekji aphan lapen laso arni ilitum BJP government pen keklemtang development amukha, inauguration lapen ongdung a-scheme non akimi scheme itum kelong dolo, kelongtang dolo, Koilamati along 6 crore 52 lakhs a-school ahem itum longlo, Chokihola along 3 crore 52 lakhs, lapen Dokhora along 1 crore 52, lapen ke lason thakthak bridge haihai lapen VDC bhavan sitame itum longlo, lasi lahai itum kachingthur asai dopik, lahai sitame ketangtang an abang itum inauguration kori pon lapen non kimi mukha ke foundation. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.